Kpe ka a mini a paɣa maa kuli be? Ɛɛh, kpe ka ti be. Ka daɣila kpe ka a mini o kuli be hali ka lala farisa maa farisa hali ka a ti kari o maa? Ɛɛh. Kpɛŋ bɛ? La kpe. Di mini ŋuni bɛni pahi? Ti kum bɛni naara biɛri ti zuɣu paɣa m-bɛni pahi ti zuɣu. O, a biɛli m-bɛni pahi zuɣu yɛli ŋɔ bee o? Paɣa n-nyɛ o? Ɛɛn, paɣa n-nyɛ o. M boli mi o. Di boli o. Naa n-duma Naawuni n-ti a yuli ŋɔ n-ti yi biɛri bɛ ŋuni n-nam ka niŋ a lala nɛma maa kpɛɣu maa paɣa maa ti paɣa maa chɛ bee Ti ni yɛn niŋ shɛm eh a yiŋ m-bala beni ka n kuli ti mali shili labina ka ti kpe n-duma la Naawuni yuli ka a ni nyari binshɛɣu maa, Naawuni yiko ni o niŋ puuni ka a ku lahi nya li. Dinzuɣu guhim ma ka n kuli mali shili ka labina. Zaz, Nimsolo n kɔŋko ku tooi beni. Bɛ dola, bɛ dola ka ti labi. Di nyɛla a naami ka m mini a zaa lee kaani. Nimsolo. N-ŋɔya, tooi nya din pahi ayi. A ku tooi zaŋ amaŋ gbubi linduma ŋa Naawuni na ga ŋun nama min a zaa, ka a ti yɛda ni ŋuna. Di bi niŋ suhukpeeni ka kpalim ka nya ni yɛra yɛtɔɣ shɛŋa maa shɛli. Ka n Duuma la Naawuni chɛ ka n kul ti mali shili labina ni bɔri binshɛɣu di puuni nyɛla m bi bɔri ni n yaagi n noli yɛla n-ŋɔ n-nyɛ li. M bɔrimi ni a maŋmaŋ nini a yi nya ka wumbu yaha, ka mani yɛn yɛli ka a wum, ka a maŋmaŋ nimbihi ayi ka di pali yɛtɔɣ shɛli din niŋdi a maa. Tɔ di mi yi pali li, di mi tarigi m-bala. Zaa n yɛli shɛm maa n wumya, amaa n kul ni bahi doli a. Tim suɣilo, niŋ suhukpeeni. Yɛtɔɣ shɛli kani Saha shɛli ni yɛn kuli ti mali shili maa ti labina maa, yɛtɔɣ shɛli ku tooi niŋ Naawuni ka faa. N niŋ suhukpeeni, amaa n kul ni bahi doli. Di zuɣu ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, a ku tooi zaŋ amaŋ jɛli naa maa ka yɛtɔɣ shɛli lan tooi niŋ a. Saha shɛli ni yɛn naai kpalim ni n kuli ti mali shili maa labi maa na, yɛtɔɣ shɛli na ku tooi kpe di noli ni. Duuma Naawuni ka faa. Yɛtɔɣ shɛli na ku lahi tooi kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. A ni tiri nti labina, amaa di zuɣu niŋ suhukpeeni ka zaŋ a suhu ti binnamda tuma, ka kpalim. M bɔrimi ni n labina ka amaŋmaŋ nimbihi ayi di nya, ka a tibili yɛn wum ka mani yɛn yɛli. M bɔri ni amaŋmaŋ nina ayi nya binshɛɣu din damdi a yɛligu ka a kɔŋko maa. A mi nyabu maa di mi tarigi m-bala. Duuma Naawuni ka a fara. A wumya? N niŋ n suhukpeeni ka zaŋ a suhu ti binnamda tuma maa, ka n kuli ka labina. M be yɛn di saha. A wumya? Di bi guhim ma biɛla. Salamu alaikum. A tibili ka. Yaa kana nti baŋ ni ti suhu paligiya, a sɔŋ ti, ti mi nya naa sani. Zuŋɔ yili ŋɔ, mani n-nyɛ naa, so kani, mani m-pa nyɛ naa. Mani, so kani, mani m-pa nyɛ naa. N yaba, so kani. A ni so mali suhupiɛlli maa tatabo bee? Ma! A suhupiɛlli tɔra. A suhupiɛlli bi baagi n dini. Tɔ ti wumda. Ma! Tumtuma zuɣu n ti zo paɣa muɣisi ma n ʒi n vuhim zuɣu n di vuhi. Ka ʒi o. N ʒi mali pɔra zuŋɔ di yirina ka o bulisira ni o yɛn dɔɣi ni man yɛli a ni dɔɣi noli. M ma maa, sɔhi maa mani n sa kpe yɛlo yɛlo ka yɛlo yɛlo driver ŋɔ bɔri ni o yɛli ma din bi niŋ man yɛli wei a ni yɛli ku lan yɛli. Oi! Ka n gbaai shee ka daag o niŋ tipa lɔŋ ni, bee chichima. Yimli shɛna ayi maa ti polo maa ni so n-kpi ka bɛ mooni sara saɣim ka n chaŋ ti gbaai bia polili hal ti doli zamaani n yiɣi ginda. Zuŋɔ n-kari o bahi yɔɣu. O be laa daa ginda n-fom ŋɔ dɛndɛndɛnda ka di gum o paana ka m bahi chɛ o. Dindali n-nyɛ ba, n yɛn bɔla buɣim ŋɔ kpalli n-sa yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni ɛɛn ka ti kana nti di ti maŋa n-nya di jɔhina mini ban yɛli ni bɛ kpɛhiri ninkura nini ka gɔri ka bɛ kuni bɛ yinsi. Ka ti zaŋ ba nti sa chinchani daaŋa n-nyɛ di binshɛŋa ŋɔ n-zaŋ li leei sowuligu ni o vɔhi li. Bɛ yɛn leei buunima ka ti zaŋ ba siipi ka ti ŋub li. Jerry. Amaŋmaŋa. Ka daa lahi tuma nyɛ ŋɔ maa zaa. Ma mini a ba ŋun laɣim dɔɣi m mina ka a yihi o dunia ka daa lahi nyini n-kum ba m-be taali bɔ ka n tuma bɔ ka n niŋ a ka a wurim ma zaaha m-pɔri ma bahi. Nini yihi m paɣa bimbo ka a lee ku bɔra ka m bi niŋ ti a, ka n yu a gari ni yu m maŋ shɛm. Bɔ ka a niŋ ti ma? Bɔ ka a niŋ ti ma? N samli m-bɔŋɔ. Yɛli n samli m-bɔŋɔ ka a yɔri ma. Ka ba bɔh o, N zuɣu tari n zuɣu? N lihi o ka o ŋmani binshɛɣu, ka bi lihi ma ka n nyɛ so. M mali taali? Aai! Ka zaŋ binshɛɣukam, fali kam zaa n-zaŋ niŋla a nuu ni, ka daa chɛ o ka o be dunia? Aai! Ka daa niŋ ka a yɛn boli yoli, ka bɛ zaŋ binshɛɣukam niŋ a nuu ni. To nyini n-ti na yɛn kuli a gba, ka bɔri ni a ti wahala n-darigi ka di wum a, ka naan kpɛhi a gba dunia n-ti a nyɛvili. A niŋ zuɣusuŋ pam ni ni na chɛ a ka a be dunia maa. Nyini n-nam dunia. Nyini n-nam dunia bee nyini n-niŋ o ka yihi o dunia maa ni? Wula n-nyɛ a? Wula pam. Wula n-nyɛ a? Dabbari n-nyɛ ma. Duuma Naawuni dabbari n-nyɛ ma, amaa ka a dahi. Duuma Naawuni nama ni ni a yiɣisina ti tuɣi ba, o bi nama ni a yiɣisina ti wuhi. Daa yi wuhi a ni niŋ la wula, a wuhi mi. Ka daa a tizɔbo maa ni ku bɔhi yɛtɔɣ shɛŋa niŋbu ka bɛ daa yi. Ka ti zɔrɔ n-nyɛ o. Ka ti zɔrɔ n-nyɛ o. Jama ŋuna ka ti Ka ti zo. Ka ti zɔrɔ n-nyɛ o. Jama ŋuna ka ti zɔrɔ. Ka ti zo. Dama ka sonya n-nyɛ o. Ka pa so zɔrɔ ma. Yee maŋa ka ti zɔrɔ n-nyɛ o. Dama ka sonya n-nyɛ o. A bala shɛm nyɛla bini ŋɔ maa ŋun see mali noli ŋɔ maa chɔri. Nɔŋa, nɔŋa, bindimdigu ŋun pɔri ka gburisa, gashɛli bahi yaari o ba, bɛ chɛhiri a bia nini, n-yɛba bɛ chɛhiri a yaaŋa nini, n-yɛba chaɣisim ba, chaɣisim o, n-yɛba chaɣ o yim, di chɔhibu yi chɔhi n-yim, di chɔhibu yi chɔhi n-yim, di chɔhibu yi chɔhi n-yim. Bihi piriba. Nyɛ ŋuni. Bihi piriba. Nyɛ ŋuni. Bihi piriba. N ni bɔrimi ni n yɛla ka suha ka a bahi suɣilo nyɛviya maa yiya pam. Nyɛ yi ni pahi suɣilo n-di niŋ tuuba zaɣ maŋmaŋli n-lab a Duuma la Naawuni sani, ka sa ti doli so shɛli bɛ ni doli maa, ka nyɛ gaafara. Dama ti Duuma Naawuni ŋuni yaa, Rahma naa n-nyɛ o, ka tum o taali kam ka suh o chaŋ paŋa. Mi ni niŋ tuuba zaɣ maŋli o chaŋ paŋa. Di zuɣu n ni bi yu ni a gba doli lala soli ŋɔ maa, n di yuya ni a. A pɔri pam ni a guhima din simsi ni mani ni niŋ binshɛɣu. A pɔra ŋuni n-nyɛ a? Ŋuni n-nyɛ a? A pɔri pam, a mi ŋun nyɛ ma boo? N tɛhiya a bi mi ni ni tooi niŋ shɛli. Yɛla pam ka n ni tooi niŋ ka a ku tooi buɣisi li. Ŋun ʒe a nyaaŋa maa, mani n-yɛn diri o nyɛvili, n yɛn ku o mi kaman ni ku mir o saha pa shɛm. Ka binshɛɣu ku tooi niŋ balle nyini ŋɔ, a ku tooi niŋ shɛli. Di zuɣu mira a pɔra, di chɛ ka n tɛh a vi ka a tabisi a yi. Bihi piriba, n ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di ŋmani a yua vuri maa yaɣi. Alkur'aani aaya zaɣ yiŋga ni nyam dunia sɔnim zaa. Ma shɛba n-ti a tim maa, ka a mali di puuni maa. To Kur'aani aaya maa n-nyaŋ ŋun ti a tim maa ni ban tooi li mi ni ban tooi li. Kur'aani aaya zaɣ yiŋga din ka ti dumba ka ʒiya maa, ti bi zɔri shɛli. Ti mi ni bi zɔri shɛli maa, di pala ti bi zɔrila shɛli maa ka zilisa di shɛli n-tooi ni Naawuni ka a N Duuma la Naawuni bɛn namdi dua ŋun nam ma ka nam a maa, hɛn, a ku tooi du m-ba o ka yɛli li nyama. Ŋun ka ti dihi tabili ka ʒiya maa, a tooni ka ti ʒiya maa, n ni suhir a mi ni a niŋ tuuba ka mali nyɛvili ka ti kani ka kpi alijanna. Amaa a yi yɛn zaɣisi ka kpi yɔɣu, a ni ti lan niŋ a yɛyi ni yɛn yɛl a shɛli tariga. Ban gara, ban gara, bɛ ku tooi niŋ ma shɛli, bɛn ti yɛri nyini, binshɛɣu a ku tooi niŋ ma. Binshɛɣu a ku tooi niŋ ma, ka a ni tooi, a ni tooi ʒiɛɣu, zimsim, pɔhim liralira, liralira, pɔhim. Wai ka a ku yɛn ku ninsala ka o ku yɛn ku tɛri o ai di nyaɣisim hee naɣila ŋun daa ku di. Nima di chanila sumayili boo? Oh ehe wai n saaya lɔɔchibu ni ka n di chani maa. Oh Alkur'ani ya yi aʒama. O ʒɛmla Alkur'ani. To naa maa n-tumdi o tuma ka mani n-tumda. Alkur'aani mi yaa yaɣiya ni a zaŋ a nuu tiri li ka di nyɛla ʒiɛnsili tiribu ka nima Naawuni chɛ a. Naawuni niŋ so daa Ayi! Ayi! Naawuni zuɣu ni ka o daa ku kpɛhi ma. Man daa bi niŋ o shɛli, man daa ku ku o mi. Man daa bi niŋ o shɛli. Ayi! Ŋɔ mi, yɛlɔyɛlɔ ni ka n daa ku daa ku, Eei! Tipa! Ma tipa n-kuri ka di bi to maa, tipa! N daa ku chaŋ ka o gbubi moto nti ku kpe tipa ni koo! Ka o zuɣu maa daa yi yɛrigi. Mani ŋɔ, mani, man daa niŋ lala. Ka so, mani, yɛn wurim la sokam, mani yɛn ku la bɛ zaa, n yɛn wurim ba mi, n yɛn wurim ba mi. Ʒiri nyɛla n yili, yɛma, waya bɛ yɔra, ʒiri nyɛla n yili ŋɔ. Ka mi ti zuɣu gba n lee zaŋ ʒili maa. Ti zuɣu gba ka yi zaŋ ʒi yili maa. Bɛ naan ʒi bɛ timsi ni shɛli kpaligu bee? Kpaligu yɛn nyɛ a ti zuɣu ka a naan ʒi bini timsili. Ʒili nyɛma yili ŋɔ mani ni tooi ʒili. Gbaɣima eh m ba m ba ihi m ba gbaɣi nimaani m ba gbaɣima gbaɣima ihi gbaɣima eh. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wula, wula ka o. Ustaz, a ti kpɛni maa, a bi nya ka kom beni. Bala n-kani. N daabiliya paɣa maa gba. N-kari o. N kuli lo hɔli ŋɔ ni pa shɛm ka n ku koya ʒini. Mr. Wumpini. Allahu Akbar. So sad. A mi pumpɔŋɔ wula ka yɛn chaŋ ti yɛli m ba ka yɛn yɛli a mini ni o kuna. A mi ni tooi lan zali o tooni ka ti ti yɛn ti ti o fiila shɛli. Mr. Wumpini chɛ ka m mali namda ŋɔ sɔŋ n sɔŋla namda maa gala n kani. Bismillah. Mr. Wumpini, a nyɛ bɛ namdi duu Duuma ni tumdi o tuma shɛm. Ni ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n ti a bee ni n tin ya dundɔŋ ŋɔ ni, ti Duuma Naawuni bari pam, ka galisi pam ni a tam o yɛla ka a yuui niŋ. N kpahimbu puuni, di ŋmanila yi jɛma dola taba. Yi bi kpaŋsi Naawuni jɛma viɛnyɛla. Yo saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, kpaŋmiya yi maŋa yuŋ ni a fiila ka yi bi naɣiri li.